أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъее гьаб тӀад бачӀараб рузман къо баракатал, рахӀматал жиндилъ рещтӀараб, рещтӀараб баракатал росизе нилъее Аллагьас гьунар, къуват, тавфикъ тӀуралъун гьабеги. Гьаб исламалда жаниб тӀоцебе баккараб бидгӀаялдасан рикӀкӀуна гӀалимзабаца рузманалде кватӀи, кватӀун рачӀин рузман къоялъ. Динго инсанасул талихӀ буголъиги, гьанже талихӀ-къинги дуниялалъул рокъов бараб жо бугила чиясда жив жанив вугев заман, бакӀ лъай. БукӀине кколеб хӀалалде жанив вугев заманалдасан, бакӀалдасан пайда босизе лъай. О, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дов хира гьавиялъе Аллагьас аварагасе вокьиялъеги, кӀиабилев тӀоцевесев халифалъун гьавиги, аварагасда хадуса чи вукӀиналъеги сабаблъун гьагъадинал жал руго ккарал, живго Абу Бакар асхӀабасда малъулев чи гьечӀого, мисалалъе, жиндаго лъан хирияб заманалъ, хирияб бакӀалда хирияб гӀамал ккезе гьабизе. Гьединалъун гьареги Аллагьас нилъ, нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже киналго гурелъулха, нилъер цо бихьиялда, цо бичӀчӀиялда, цо гӀакълуялда ругел. Нилъ рукӀуна батӀи-батӀияб даражаялъ руго, гӀисинал рукӀуна, чӀахӀиял рукӀуна, бусурманал рукӀуна, капурал рукӀуна. Гьанже нилъеца бицина, иншааллагь, инсанасул бихьи кин кидал хисулеб, кин букӀунебалиги. Гьанже гъоб иман гьечӀев капурчи, лъеда лъалаха, тӀахьазда бицунеб батула, дос рухӀ босулеб мехалъ, иман лъулила дос абула. Досул иманги къабул гьабуларила. Досда дов Жабраил малаикасул, Жабраил гури, ГӀизраил малаикасул кваркьиялда жанисан бихьизабизе бугила досда жив вуссунеб бакӀха, жиндие хӀадурараб рукъ. Гьеб мехалъ бичӀчӀун лъан лъезе бугила гъос иман. Гьеб иман гьесул къабул гьабизеги гьечӀила. Гьанже нилъер гьаб беразул бихьи батӀа-батӀаяб букӀуна нилъер бераздал. Берал цо ругонани, бихьи батӀа-батӀаяб букӀуна. БукӀуна цо хӀайванияб бихьи. Цоги букӀуна инсанияб бихьи. Цоги букӀуна гӀакълияб бихьи букӀуна. ГӀилмияб букӀуна, иманияб букӀуна, динияб букӀуна бихьи, вилаяталъула букӀуна, нубуваталъула букӀуна бихьи. БатӀи-батӀиял букӀуна. Гьанже инсанги хӀайванги жиндалъун гӀахьаллъараб гьеб бихьи киназулъго букӀуна. Беразул бихьиха, беразда бихьулеб бихьи. Гьанже инсанасул цо дагьаб заман уна. Гъосул бихьиялда тӀаде бачӀуна жеги гӀакълияб бихьи. Гьеб мехалъ инсан дагьав ватӀалъула гъосасан, ватӀалъула чиясасан, гӀамал-тӀабигӀат бугонаниги, цоги жо бугонаниги, ай хӀайваналъула тӀабигӀатал гӀамалаласан гъоб гӀакълияб бихьи, гӀакълу щвараб мехалъ, гӀакълу дагьабго цӀикӀкӀараб мехалъ, гъосул бихьи гъотлъе лъугьуна гъолда. Гъолда гъотлъеги лъугьун, бихьи гъос гӀамаладе, батӀияб гӀамаладе сверула гъосул гъоб бихьи. Гьанже доб нилъеца тӀубан гӀакълуялде щвечӀеб лъимер лъалагьа нилъеда кинаб букӀунебали. Доб лъимералъул кӀиябго беразда бихьулеб букӀуна, мисалалъе, цо бухӀараб, бакараб цӀа бугонаниги, гъолда релълъараб цо гъоркье реханани холеб гӀадинаб бакӀха. Гъолда лъаларо, гъобаса гӀодобеги бортула, гьалаг гьабула. Гьанже гъоб гӀакълияб бичӀчӀи лъугьараб мехалъ, гъосда живго гъоркье рехичӀонаниги, гӀакълуялъ бичӀчӀизабула гъосда гьагъаб бакӀалде цеве анани жив холевлъиги. Гьанчи гъолда тӀадеги цӀикӀкӀана чиясул иманияб гӀакълу бачӀана. Аллагьасде иман лъуна. Гьанже гъоса гъолда тӀадеги гъосул бачӀана динияб гӀамалал гьариялъулаб гӀакълу бачӀана. Гъолда тӀадеги аварагасул нубуваталъулаб дол гӀалимзабазулаб гӀамалалъулаб дозул курсал лъугӀараб, дозда гъоркь цӀалараблъулабги бачӀана асда тӀаде гӀакълу. Гьагъаб гьитӀинаб лъимералде гӀакълу щвараб мехалъ, гьитӀинаб лъимералда бихьана жиб гъоркье бортанани хвезе, гьалаклъизе бугеб бакӀ. Гьедин динияб бичӀчӀиги, иманияб бичӀчӀиги, иманияб бихьиги лъугьун хадусала чиясда лъала, жиндица цо пуланалъун бугеб гьаб гӀамал гьабунани, жиндие гьагъаб лъимералда беразда бихьун лъарав гӀадин, гьагъаб гӀакълу хӀалтӀун лъала чиясда метерисеб къоялъ къиямасеб къо букӀинги, къиямасеб къоялъ жиндие дандбитӀараб жаза-гӀамал букӀинги. Нилъ гъолдалъун ратӀа гьарула. Гьанчи чияс жиндир бугеб гьагъаб гӀакълу, Аллагьасул рахъалъа кьураб гӀакълуялъулаб жо хӀалтӀизе гьабичӀо. Гъобго хӀайванияб жоялда чӀана гъов. Гьанже гъолъухъ буго Аллагьас къиямасеб къоялъ жавгьарлъун кьураб, жиндие кьураб гӀамал гӀадада хвезабиялъ тӀамула гъов, гъоб жужахӀалъуве гӀазаб-гӀакъубаялде. Жавгьар гӀакълу кьураб гӀадада хвезабуна гъоб. Гьанже гъолдаги тӀаде чиясе букӀуна, иман кьун букӀуна, иманалъулаб. Гьанже иманги кинабго чиясул цо букӀунарелъулха. Мисалалъе, иман цояв вукӀуна, къуватаб иман бугев, цояв загӀипаб иман бугев вукӀуна. ЗагӀипаб иман бугесул кин букӀунеб как-кӀал? Цояб тун, цояб бан букӀуна гъов. Гьанже гъодиналго унев вугев гъов, гьанже къиямасеб къоялъ дове судалда цеве чӀараб мехалъ, гъосул бугебщинаб мукъсанлъиги борцуна, къадарги борцуна, гьагъа мукъсанлъиялъула рахъалъ гьагъав чи вацӀцӀад гьавизе витӀула гъоб хӀисаб-суалалъул комиссиялъ гъов, хасаб курсал рукӀуна гъози рацӀцӀад гьариялъул рагьарав, цӀар гъолда жагьаннам бугеб, жужахӀ бугеб. Гьагъаса вацӀцӀад гьавун гурого, гъо чи алжаналде виччаларо. Щай? Мисалалъе, нилъеда бицунеб лъалареб буго, аятги буго Къуръаналда, кинабниги жо Аллагьасдасан буго. Аллагьасде буссинеги буго. Гьанже вацӀцӀадав Аллагьас хъублъарав чи кин къабул гьавилев? Жакъа дуниялалъул рокъов вугегӀан заманаялъ жиндица живго тавбу гьабун бугонаниги, кин бугонаниги, вацӀцӀадго Аллагьасда цеве рукӀалдица рухӀ босулеб заманаялъ, Аллагьасдаги гьоркьоса, гӀадамасдаги гьоркьоса хӀукъукъал хутӀун ругегӀан заманаялъ гъов чи вацӀцӀалъичӀого цо къадаралъ жужахӀалъувеги рехун, жужахӀалъув ворчӀизавун хадув гурого алжаналде щвезе гьечӀо. Цоги рукӀине руго, гьеца абухъего гъолго гӀадамал, жодоца дуниялалъул рокъобги цӀуни гьабураб. БукӀине кколеб къалжани кинабниги Аллагьасде гьабулеб амруялъги, Аллагьас гьабураб кинабниги нилъее нагьюялъги гъолъги цӀуни гьабураб. Гьанже рухӀ бохъун хадусала Аллагьасда аскӀове ине гъосул бацӀцӀалъи гурого щибниги жоги жани гьечӀеб. Гьанже нилъеца гьаб къолщуябго балеб какалъулаб гӀамал. Гьа какалъулаб гӀамал данде чӀола, нилъеда тӀаде бакӀ-бакӀалдасан рачӀунел шайтӀаниял агӀмалал, пикраби, гъодинал жоялда данде чӀолеб жо буго гьаб къолщуябго нилъеца балеб как, какулаб сангар абула гъолда, гьав сангар. Гьанчи гьагъаб къолщуябго нилъеца балеб какалъул сангар щула гьабун хадусала, нилъее рахъ-рахъалдасан тӀаде рачӀарал гӀиси-бикъинал жояз заралги гьабуларо. КигӀан къадараб нилъеца гьагъаб къолщуябго какалъулаб сангар жагъал тараб, гӀужтӀаса бахъизаби, берцинго къула ворхиялъулъ, алхӀам-аттахӀиятуялъулъ цӀаличӀого, мухӀкан гьабичӀого гъоб тараб, гьедигӀан къадаралъулаб доб шайтӀаналъул рахъги гъов чиясда гъотлъе рещтӀуна, гӀамалги лъугьуна гъосул гъодинаб. Аллагьас, мисалалъе, как танани гӀазаб гьабунин абула. Аллагьас как танани гӀазаб гьаби абуралъул магӀна буго, Аллагьасе мукъсанлъи кколеб букӀун, къварилъи кколеб букӀун гуро. Аллагьас бихьизабун буго нилъеда дуца какалдалъун цӀуни гьабе тӀаде рачӀунел гӀамалалдасалъун, гӀамалаздалъун. Нилъеца жагъал гьабуна, нилъеда тӀаде бачӀана гъоб шайтӀанияб квешаб рахъ, чороклъи жаниб биччана нилъеца. Гьагъаб чороклъи бацӀцӀад гьабичӀого рес гьечӀелъулха, Аллагьас бихьизабуна, нилъеда абуна, гьадин гьабе абун, нилъеца мекъса гьабуна, мекъса гьабиялъулаб гӀайиб гӀунгутӀиялъ нилъеца гъобго нилъ цӀализе ритӀулел, нилъее мекъса ккеялъула ритӀизариялъула курсалде инчӀого рес букӀуна, нилъее жужахӀалъур инчӀого рес букӀунаро. Гьеб буго Аллагьасул ццин бахъун, Аллагьас нилъ гӀакъуба кьола абураб магӀна. Гьанже Аллагьасул ццин бахъун абураб жогиха, гьебго хӀалалъ гъосие мукъсанлъи кколеб букӀун гуро Аллагьасул ццин бахъуни. Мисалалъе, чияс, нилъеца чи малъараб гьабичӀеб мехалъ толаха, аха, дуго бокьухъе вукӀа абун. Гьагъадин толеб гӀадинаб тей буго Аллагьасул, малъараб гьабичӀев лагъасул гъос ккезе толеб бакӀалдеха. Ццин бахъиналъулаб рукъ жужахӀалъуре ккезе тана Аллагьас гъов. Гьеб буго ццин бахъун, Аллагьасул мукъсанлъи букӀун гуро гъов ццин бахъуни. Инца бихьизабураб инструкция букӀана, инструкциялда рекъон хӀалтӀичӀо, виччан тана Аллагьас гъоб гъоб нухалда ине. Ццин бахъиналъул нух гъолда цӀарги лъуна. Гьанчи доб какулаб, нилъеца абураб какалъулаб сангар. Нилъер дин абулаха хӀуби, диналъул хӀуби как бугин абун. Гьанже гьагъаб как нилъеца кигӀан къадараб жагъалго тараб батана, гьелда рекъон нилъее Аллагьасул рахъаласан къиямасеб къоялъ тӀаде рахъараб мехалъ бугеб гӀазабги, гӀакъубаги, захӀмалъиги, бигьалъиги гьелда бараб буго. Гьанже жакъа нилъеца дуниялалъул рокъов хӀалалго тӀалаб гьабулеб буго магӀишат, хӀарамалъул бицинаро. Гьединго нилъеда цадахъ гъорлъе лъугьун руго гӀемерал батӀи-батӀиял гӀадатал, гӀемерал батӀи-батӀиял цӀар лъезе лъаларел жал. Гьанчи чиясда абунани, щай какде вачӀунарев, мисалалъе, щай дуца гӀелму тӀалаб гьабуларев, дудаго тӀадаб жо щай босуларев, чиясул гӀузру букӀуна бачине, гъос абула магӀишаталъ абун. ХӀакъикъаталда кколелъулха магӀишат гьабизе, магӀишат гьабулаго мукъсанлъичӀого рес гьечӀо. Цо ракъ мукъсанлъула нилъер. Амма гъобал гъорлъги буго, диналъул вацал, нилъ балагьи. Нилъ гъоб Аллагьасул рахъ, гьаб рахъги мукъсан гьабун, гьаб рахъ балагьизе лъугьин нилъее чара гьечӀеб боцӀи балагьийищ бугеб, тӀокӀ боцӀиялда хадуб лъугьинищ бугеб? Вас росасе, яс росасе кьезе, васасе ригьин гьабизе абун нилъеца гьабулебщинал гӀадамазда гъорлъе лъарал гӀамал-тӀабигӀат гьал киналго жал лъугьинаризе, къайи-цӀа босизе гӀоло, нилъее дуниялалъул заман къоригӀуна, боцӀи бакӀаризе ккола. Гьанчи гъоб боцӀи, гъоб заман нилъее гӀузрулъун бугеб заман букӀине гьечӀо, гӀадатал гьаризе гӀололъун нилъеца хвезабураб заман Аллагьасул гьаб нилъее лъураб къол щуябго какалъул сангарги чучизе тун. Нилъеца нилъер къо, гӀумру, яшав дуниялалъул магӀишаталда сверун гуро гӀунцӀизе кколеб. Къол щуябго какалда сверун гӀунцӀизе ккола. Какалъе, щуябго какалъе жагъаллъи кколареб хӀалалда. Гьеб буго инсанасул, доб нилъеца цебе бицухъе, гӀакълу, нур гъорлъ жубараб мехалъ, гӀакълияб нур. Гьаб инсанасул гӀадани бугеб кӀиябго бер буго, бокьараб жо бихьула гьалда, бихьиялъул жани гӀакълуги, гӀакълуялда тӀаде иманги, иманалъул нурги, хӀакъикъат лъазе кканани гьабгощинаб жо къваригӀуна, тӀалабго гьабичӀунани хӀакъикъат нилъехъе щоларо. Гьагъаб рахъалъан нилъеца цо дагьаб нилъ тохлъулел руго, нилъго нилъецаго дагьабго махсароде кколел гӀадинаб жо буго гъоб, хӀалалаб магӀишат гьабулел ругин абун, гьаб дуниялалъул рахъги цебе бачун, цо нилъерго ахираталъул какалъул рахъ нахъе ккезе тей. Щивав чияс балагье, тӀокӀ боцӀийищ бугеб, жаги чара гьечӀеб боцӀи балагьулищ нилъ ругел. Жакъа щивасе, мисалалъе, рокъове кигӀан бугониги, жиндир бетӀер бахъизе гӀураб боцӀи-малги рокъоб букӀуна, гьанже пенсия бугонаниги, пособие бугонаниги, гъолда релълъараб хӀукуматалъул цо хӀалтӀуда вугонаниги букӀуна. Амма тӀадеги къваригӀуна нилъее, щай-щайгурелъул гъолго гӀадаталги, гъолго нилъее нахъа бугеб багъаричӀого бугеб шайтӀанги гъобги бугелъулха, гъолъ нилъ гуккизечӀоги. Гьеб буго жакъа нилъее абизе къваригӀараб, нилъер бихьи цо дагьаб къваригӀун буго иманияб. Гьанже аварагасулаб нубуваталъулал дол чӀахӀияб бихьиялъ бихьулеб бугони чиясдаха, дозул курсал лъугӀарал, дол чӀахӀияб бихьиялъ бихьулев чиясда нилъеда жакъа бералда бихьула лъугьунеб жо, дозул 100 лагаялда бихьула. 100 лагаялда лъала, бихьула лъугьунеб бугеб жо. Гьединалъун гӀаги рукӀичӀони цӀакъго хварал, тату хвараллъун рукӀине бокьун гьечӀо нилъее. ГьечӀеб мехалъ нилъеца цо дагьабниги хӀаракат бахъизе ккола, диналъул вацал. Гьаб магӀишаталъул бахъаралда данде цо гали гьалъул гьабунани, кӀиго гали гӀаги гьалъулги гьабизе ккола нилъеца. Гьагъалда нилъерго магӀишат, яшав, гьагъаб къол щуябго какалда сверун гӀунцӀи. Рес гьечӀеб бакӀаласан гъо какалъе цоги жалги нилъеца магӀишат кигӀан хӀалал гьабулеб бугонаниги, нилъецаго гъоб додина какал кӀачам гьабиялъул, как теялдалъун, гӀужас ворчӀизабиялдалъун, гьанже нилъего хӀарамлъичӀонаниги шубгьалъула, карагьалъула гъоб боцӀи гъодинса тӀалаб гьабизе. Гьанже Аллагьас нилъее къуватги, гьунарги, тавфикъги кьеги, хӀакъикъаталда нилъ щиб заманаялда ругел, кин ругел, кире унел ругеали, гьаб дуниялалъул ахӀи-хӀурги, гьанже гьалъул къваригӀун бугебщинал модабиги гьалда хадуб инчӀого, нилъее гьаб дуниялде рачӀиналдаса мурад щиб бугеб? Гьагъаб жоги бичӀчӀун, гьагъаб жоги ккун, нилъги, нилъерго агьлу-хъизамги къватӀир рорчӀизаризе рачине. Жакъасеб тема букӀана нилъер Абу Бакар асхӀабасул бицинилан муха. Гьанже гьагъал бицара кинаниги тӀабигӀат-гӀамалха гъов жо букӀана, кинабго жо гӀакълияб, бихьияб лъай лъарав чи вукӀана Абу Бакар асхӀаб. Цо нилъеца бицуна устарасул муридзабазулха. Устарасе вокьиги, Гьанже устарасе гъосул рекӀелъ ватинги. Гъолъи буго гьадинаб мисалха, инсул рукӀунила лъималха, батӀи-батӀиял. Цо вукӀунила инсул вас, Аллагьас, инсуца малъарабги гьабуларев, цо гӀалагъажа чиха, бокьухъе хьвадулев. Кин бугонаниги инсул гъосда хадуса бер лъугӀун букӀунаро. Гъосул васлъидал гъов вугев, лъикӀа кваниги квеша квананиги, хадуб бер балагьи букӀуна. Цоги вукӀуна инсул вас инсуца малъа-малъараб гьабулев. Малъухъе гьабулев. Гьев инсуе вокьузеги вокьула, лъикӀги букӀуна инсул гьосулго гьоркьолъи. Цоги вас вукӀуна инсул, инсуца малъилалдего, инсуе щиб жо бокьун бугелиги лъан малъилалдего гьабулев. Гьединалъун гьел руго гъол тӀарикъаталъул устарзабазе жиндирго муридзаби, малъилалдего устарасул рекӀелъ бугеб жо нилъеда лъан гьабулел чагӀи. Гьеб буго устарасул рекӀелъ бищунго нилъ ратизарулеб жо. Аллагьас дов аварагасе Абу Бакар асхӀаб хира гьавуна гьадаб жоялъ. Дов щибабни кинабниги жо, кива ккананиги Абу Бакар асхӀабасе гьабулаан, абизе ккечӀого. Гьадиналъун нилъ нилъер устарасеги гьареги, нилъер ругел цере ругел имамзабазеги гьареги, гьезда нахърилълъине нилъер къуватги, гьунарги, тавфикъги кьеги. Кин бицананиги жакъа нилъер кӀудияб рохелги, кӀудияб талихӀги буго гьадинаб нилъер гӀуцӀараб гӀуцӀиха, динияб идараги, динияб идаралда гъирауни имамги, районалъ имам, росдал имамги, гьагъазда нахърилълъине щвей, гьагъазул ракьан кквезе щвей. Цоги жо буго данде рахъин. Бокьараб гӀадлу-низам батӀалъи гьечӀо, кигӀан бугонаниги низамалде, цо гӀуцӀараб низамалде данде вахъиналъ чияс гьагъ обществоги биххизабула, жо бугеб буго хвезабула, чӀунтизабула гъолъ. Гьанже цеве вугев имамасдаги, цеве вугев имамасул гӀелмуялдаги, гӀакълуялдаги, бажариялдаги рекъоларев чи вугонани, гъосул яхӀ гӀезе ккола гӀенеккун чӀезеги. Цо дагьабго гӀенеккун чӀезеги щай абулев вугев? Салалъе, цониги цевехъан вукӀа, батӀалъи, цониги хӀукуматалъул бетӀер вукӀа, случайно ккун вукӀунаро чи. Щибниги нилъеда лъала Аллагьасул тадбиралда гъоркьаса, Аллагьасул ирадаталда гъоркьаса щибниги жо бахъун кколаро. Жакъа заманаялъ нилъ ругел общество къачӀазе нилъедацаги тӀикӀкӀун бокьун букӀунарищ Аллагьасе? Гьагъаб жо цебе бачине, гьагъаса жаниб бугеб цо кинаб бугониги бажари букӀуна, гьунар букӀуна, цо жо цебе бачиналъе гӀоло Аллагьас гъова лъуравги гъов вукӀуна. Кинахун гъове вачӀун ватаниги, бетӀер батӀалъи гьечӀо, дибир батӀалъи гьечӀо, вагъун вачӀун ватаниги, бергьун вачӀун ватаниги. Нилъер иш буго гъозда нахъарилълъин. Аллагьас сабруги къуватги кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.